Seigneur Tout-Puissant, Père Céleste, nous venons devant toi en ce matin béni, reconnaissant pour le don de la vie et pour cette nouvelle journée que tu nous accordes. Nous te bénissons et nous te louons pour ta fidélité inébranlable, car tu es le Dieu de l'aurore, celui qui renouvelle ses bontés chaque matin. Merci pour la nuit paisible que tu nous as donnée, pour le repos de nos corps et de nos esprits, et pour le souffle de vie que tu as soufflé en nous ce matin. Seigneur, nous venons humblement devant toi, le cœur plein de gratitude, car tu es le Créateur de toutes choses, le Dieu Tout-Puissant qui maintient l'univers par ta parole. Nous te louons, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute adoration. Ta grandeur est insondable et ta majesté infinie. Dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, que ton nom soit loué. Seigneur, ce matin, nous te demandons de bénir cette journée. Avant même que nous ne commencions nos activités, nous remettons tout entre tes mains puissantes. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre aide toujours présente dans les moments de détresse. Accorde-nous ta paix qui surpasse toute intelligence, une paix qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Éloigne de nous toute inquiétude, tout stress et toute peur de l'inconnu. Que ton Esprit Saint nous accompagne et nous guide dans chaque décision, chaque pensée et chaque action que nous entreprendrons aujourd'hui. Nous te demandons pardon pour nos péchés, Seigneur. Pardonne-nous pour les moments où nous avons manqué de foi, pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta volonté. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes préceptes. Purifie nos cœurs et renouvelle en nous un esprit droit. Apprends-nous à pardonner à ceux qui nous ont offensés, comme toi tu nous pardonnes chaque jour. Que ta grâce soit notre guide et que ta miséricorde nous inspire à vivre avec compassion et amour. Nous te prions pour nos familles, protège nos proches et couvre-les de ton amour infini. Que chacun d'eux ressente ta présence et ta protection tout au long de cette journée. Nous te demandons de bénir nos foyers avec la paix, la compréhension et l'harmonie. Pour ceux qui sont malades, nous te prions de poser ta main guérissante sur eux. Pour ceux qui traversent des moments difficiles, accorde-leur la force et le courage dont ils ont besoin. Que nos familles soient des lieux de réconfort, de soutien et d'amour, où ta parole est honorée et où ta présence est palpable. Nous te prions pour nos amis et nos collègues. Bénis-les et garde-les en sécurité. Donne-leur la sagesse et la direction dans tout ce qu'ils entreprennent. Que nous puissions être des sources de lumière et d'encouragement pour eux. Aide-nous à toujours témoigner de ta bonté par notre comportement, à être patient, aimable et serviable envers ceux qui nous entourent. Éternel, bénis notre travail et nos efforts. Que nos mains soient productives et que nos actions soient marquées par l'excellence et l'intégrité. Que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit pour ta gloire. Donne-nous la force de persévérer face aux défis et la sagesse pour surmonter les obstacles. Que nous soyons des témoins de ta bonté et de ta fidélité dans nos lieux de travail, à l'école, dans nos affaires et dans toutes nos interactions quotidiennes. Nous te prions pour ceux qui sont en difficulté financière. Pourvois à leurs besoins selon ta richesse infinie. Ouvre les portes de nouvelles opportunités et accorde-leur la sagesse pour gérer ce que tu leur donnes. Que personne ne manque de ce qui est nécessaire et que chacun puisse trouver en toi la source de toute provision. Apprends-nous à être généreux et à partager ce que nous avons avec ceux qui sont dans le besoin, car en donnant, nous reflétons ton amour. Nous te confions notre journée et tous nos projets. Guide-nous dans nos choix et éclaire notre chemin. Que chaque décision que nous prendrons soit alignée avec ta volonté. Donne-nous des idées créatives, des solutions aux problèmes et une attitude positive face aux défis. Apprends-nous à compter sur toi en toutes circonstances, sachant que tu es le Dieu qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Nous te prions pour nos enfants et les jeunes générations. Protège-les du mal, guide-les dans leurs études et dans leurs choix de vie. Qu'ils grandissent dans la connaissance de ta vérité et qu'ils développent une relation personnelle avec toi. Donne-leur la sagesse pour discerner le bien du mal et le courage de faire ce qui est juste, même quand c'est difficile. Que ta parole soit une lampe à leurs pieds et une lumière sur leur sentier. Mon Dieu, nous te prions pour notre monde.
tant de personnes souffrent, Seigneur. Il y a des guerres, des famines, des catastrophes naturelles et tant d'injustices. Nous te demandons d'intervenir avec ta paix, ta justice et ta miséricorde. Répands ton amour là où il y a de la haine. Apporte l'espoir là où il y a du désespoir et restaure la foi là où elle a été perdue. Utilise chacun de nous comme des instruments de ta paix pour que nous puissions apporter réconfort, espoir et amour à ceux qui en ont besoin. Nous te prions pour les dirigeants de notre pays et du monde entier. Donne-leur la sagesse pour prendre des décisions justes et équitables. Que ton esprit les guide dans leurs choix afin qu'ils œuvrent pour le bien commun et non pour des intérêts personnels. Mets sur leur chemin des conseillers intègres qui les aideront à agir avec justice et compassion. Nous te remercions pour chaque bénédiction que tu nous accordes, pour la beauté de la création qui nous entoure, pour les oiseaux qui chantent, pour le soleil qui brille, pour la pluie qui rafraîchit la terre. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour les sourires échangés, pour les gestes de bonté et pour chaque moment passé avec nos proches. Aide-nous à ne jamais prendre ces bénédictions pour acquises, mais à toujours avoir un cœur reconnaissant. Nous te remercions pour la foi que tu as plantée en nous, pour l'espérance qui nous porte et pour l'amour qui nous unit. Merci pour ta parole qui nous guide, pour ton Esprit Saint qui nous fortifie et pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Merci pour les épreuves qui nous enseignent la persévérance et pour les victoires qui nous rappellent que tout est possible avec toi. Père, ce matin, nous te demandons de nous remplir de ton Esprit Saint, que nous soyons des porteurs de ta lumière dans ce monde, que chaque personne que nous rencontrerons aujourd'hui puisse ressentir ton amour à travers nous. Donne-nous des paroles de vie pour ceux qui sont découragés, des oreilles attentives pour ceux qui ont besoin d'être écoutés, et des mains prêtes à servir ceux qui sont dans le besoin. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes, et à servir avec humilité et grâce. Nous te confions cette journée. Que ta volonté soit faite en nous et à travers nous. Que chaque pas que nous ferons soit guidé par ta lumière et que nous puissions marcher dans ta paix. Que notre foi soit renouvelée et que notre espérance soit fortifiée. Que ta joie soit notre force et que ton amour soit notre motivation en tout ce que nous faisons. Seigneur, bénis cette journée et chacun de nous. Que nous soyons des instruments de ton amour, des messagers de ta paix et des témoins de ta bonté. Merci pour ta présence constante et ton soutien indéfectible. Nous te louons et nous te glorifions, car tu es le Dieu vivant, le roi des rois et le seigneur des seigneurs. Nous remettons tout entre tes mains et nous te faisons confiance, car tu es notre berger, notre guide et notre protecteur. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Père Céleste, nous venons devant toi en ce matin béni, reconnaissant pour le don de la vie et pour cette nouvelle journée que tu nous accordes. Nous te bénissons et nous te louons pour ta fidélité inébranlable, car tu es le Dieu de l'aurore, celui qui renouvelle ses bontés chaque matin. Merci pour la nuit paisible que tu nous as donnée, pour le repos de nos corps et de nos esprits, et pour le souffle de vie que tu as soufflé en nous ce matin. Seigneur, nous venons humblement devant toi, le cœur plein de gratitude, car tu es le Créateur de toutes choses, le Dieu Tout-Puissant qui maintient l'univers par ta parole. Nous te louons, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute adoration. Ta grandeur est insondable et ta majesté infinie. Dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, que ton nom soit loué. Seigneur, ce matin, nous te demandons de bénir cette journée. Avant même que nous ne commencions nos activités, nous remettons tout entre tes mains puissantes. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre aide toujours présente dans les moments de détresse. Accorde-nous ta paix qui surpasse toute intelligence, une paix qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Éloigne de nous toute inquiétude, tout stress et toute peur de l'inconnu. Que ton Esprit Saint nous accompagne et nous guide dans chaque décision, chaque pensée et chaque action que nous entreprendrons aujourd'hui. Nous te demandons pardon pour nos péchés, Seigneur. Pardonne-nous pour les moments où nous avons manqué de foi, pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta volonté. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes préceptes. Purifie nos cœurs
et renouvelle en nous un esprit droit. Apprends-nous à pardonner à ceux qui nous ont offensés, comme toi tu nous pardonnes chaque jour. Que ta grâce soit notre guide et que ta miséricorde nous inspire à vivre avec compassion et amour. Nous te prions pour nos familles. Protège nos proches et couvre-les de ton amour infini. Que chacun d'eux ressente ta présence et ta protection tout au long de cette journée. Nous te demandons de bénir nos foyers avec la paix, la compréhension et l'harmonie. Pour ceux qui sont malades, nous te prions de poser ta main guérissante sur eux. Pour ceux qui traversent des moments difficiles, accorde-leur la force et le courage dont ils ont besoin. Que nos familles soient des lieux de réconfort, de soutien et d'amour, où ta parole est honorée et où ta présence est palpable. Nous te prions pour nos amis et nos collègues. Bénis-les et garde-les en sécurité. Donne-leur la sagesse et la direction dans tout ce qu'ils entreprennent. Que nous puissions être des sources de lumière et d'encouragement pour eux. Aide-nous à toujours témoigner de ta bonté par notre comportement, à être patient, aimable et serviable envers ceux qui nous entourent. Éternel, bénis notre travail et nos efforts. Que nos mains soient productives et que nos actions soient marquées par l'excellence et l'intégrité. Que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit pour ta gloire. Donne-nous la force de persévérer face aux défis et la sagesse pour surmonter les obstacles. Que nous soyons des témoins de ta bonté et de ta fidélité dans nos lieux de travail, à l'école, dans nos affaires et dans toutes nos interactions quotidiennes. Nous te prions pour ceux qui sont en difficulté financière. Pourvois à leurs besoins selon ta richesse infinie. Ouvre les portes de nouvelles opportunités et accorde-leur la sagesse pour gérer ce que tu leur donnes. Que personne ne manque de ce qui est nécessaire et que chacun puisse trouver en toi la source de toute provision. Apprends-nous à être généreux et à partager ce que nous avons avec ceux qui sont dans le besoin, car en donnant, nous reflétons ton amour. Nous te confions notre journée et tous nos projets. Guide-nous dans nos choix et éclaire notre chemin. Que chaque décision que nous prendrons soit alignée avec ta volonté. Donne-nous des idées créatives, des solutions aux problèmes et une attitude positive face aux défis. Apprends-nous à compter sur toi en toutes circonstances, sachant que tu es le Dieu qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Nous te prions pour nos enfants et les jeunes générations. Protège-les du mal, guide-les dans leurs études et dans leurs choix de vie. Qu'ils grandissent dans la connaissance de ta vérité et qu'ils développent une relation personnelle avec toi. Donne-leur la sagesse pour discerner le bien du mal et le courage de faire ce qui est juste, même quand c'est difficile. Que ta parole soit une lampe à leurs pieds et une lumière sur leur sentier. Mon Dieu, nous te prions pour notre monde. Tant de personnes souffrent, Seigneur. Il y a des guerres, des famines, des catastrophes naturelles, et tant d'injustices. Nous te demandons d'intervenir avec ta paix, ta justice et ta miséricorde. Répands ton amour là où il y a de la haine. Apporte l'espoir là où il y a du désespoir et restaure la foi là où elle a été perdue. Utilise chacun de nous comme des instruments de ta paix pour que nous puissions apporter réconfort, espoir et amour à ceux qui en ont besoin. Nous te prions pour les dirigeants de notre pays et du monde entier. Donne-leur la sagesse pour prendre des décisions justes et équitables. Que ton esprit les guide dans leurs choix, afin qu'ils œuvrent pour le bien commun et non pour des intérêts personnels. Mets sur leur chemin des conseillers intègres qui les aideront à agir avec justice et compassion. Nous te remercions pour chaque bénédiction que tu nous accordes, pour la beauté de la création qui nous entoure, pour les oiseaux qui chantent, pour le soleil qui brille, pour la pluie qui rafraîchit la terre. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour les sourires échangés, pour les gestes de bonté et pour chaque moment passé avec nos proches. Aide-nous à ne jamais prendre ces bénédictions pour acquises, mais à toujours avoir un cœur reconnaissant. Nous te remercions pour la foi que tu as plantée en nous, pour l'espérance qui nous porte et pour l'amour qui nous unit. Merci pour ta parole qui nous guide, pour ton Esprit Saint qui nous fortifie et pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Merci pour les épreuves qui nous enseignent la persévérance et pour les victoires qui nous rappellent que tout est possible avec toi. Père, ce matin, nous te demandons de nous remplir de ton Esprit Saint,
que nous soyons des porteurs de ta lumière dans ce monde. Que chaque personne que nous rencontrerons aujourd'hui puisse ressentir ton amour à travers nous. Donne-nous des paroles de vie pour ceux qui sont découragés, des oreilles attentives pour ceux qui ont besoin d'être écoutés, et des mains prêtes à servir ceux qui sont dans le besoin. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes, et à servir avec humilité et grâce. Nous te confions cette journée. Que ta volonté soit faite en nous et à travers nous. Que chaque pas que nous ferons soit guidé par ta lumière et que nous puissions marcher dans ta paix. Que notre foi soit renouvelée et que notre espérance soit fortifiée. Que ta joie soit notre force et que ton amour soit notre motivation en tout ce que nous faisons. Seigneur, bénis cette journée et chacun de nous. Que nous soyons des instruments de ton amour, des messagers de ta paix et des témoins de ta bonté. Merci pour ta présence constante et ton soutien indéfectible. Nous te louons et nous te glorifions, car tu es le Dieu vivant, le roi des rois et le seigneur des seigneurs. Nous remettons tout entre tes mains et nous te faisons confiance, car tu es notre berger, notre guide et notre protecteur. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Père Céleste, nous venons devant toi en ce matin béni, reconnaissant pour le don de la vie et pour cette nouvelle journée que tu nous accordes. Nous te bénissons et nous te louons pour ta fidélité inébranlable, car tu es le Dieu de l'aurore, celui qui renouvelle ses bontés chaque matin. Merci pour la nuit paisible que tu nous as donnée, pour le repos de nos corps et de nos esprits, et pour le souffle de vie que tu as soufflé en nous ce matin. Seigneur, nous venons humblement devant toi, le cœur plein de gratitude, car tu es le Créateur de toutes choses, le Dieu Tout-Puissant qui maintient l'univers par ta parole. Nous te louons, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute adoration. Ta grandeur est insondable et ta majesté infinie. Dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, que ton nom soit loué. Seigneur, ce matin, nous te demandons de bénir cette journée. Avant même que nous ne commencions nos activités, nous remettons tout entre tes mains puissantes. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre aide toujours présente dans les moments de détresse. Accorde-nous ta paix qui surpasse toute intelligence, une paix qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Éloigne de nous toute inquiétude, tout stress et toute peur de l'inconnu. Que ton Esprit Saint nous accompagne et nous guide dans chaque décision, chaque pensée et chaque action que nous entreprendrons aujourd'hui. Nous te demandons pardon pour nos péchés, Seigneur. Pardonne-nous pour les moments où nous avons manqué de foi, pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta volonté. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes préceptes. Purifie nos cœurs et renouvelle en nous un esprit droit. Apprends-nous à pardonner à ceux qui nous ont offensés, comme toi tu nous pardonnes chaque jour. Que ta grâce soit notre guide et que ta miséricorde nous inspire à vivre avec compassion et amour. Nous te prions pour nos familles. Protège nos proches et couvre-les de ton amour infini. Que chacun d'eux ressente ta présence et ta protection tout au long de cette journée. Nous te demandons de bénir nos foyers avec la paix, la compréhension et l'harmonie. Pour ceux qui sont malades, nous te prions de poser ta main guérissante sur eux. Pour ceux qui traversent des moments difficiles, accorde-leur la force et le courage dont ils ont besoin. Que nos familles soient des lieux de réconfort, de soutien et d'amour, où ta parole est honorée et où ta présence est palpable. Nous te prions pour nos amis et nos collègues. Bénis-les et garde-les en sécurité. Donne-leur la sagesse et la direction dans tout ce qu'ils entreprennent. Que nous puissions être des sources de lumière et d'encouragement pour eux. Aide-nous à toujours témoigner de ta bonté par notre comportement, à être patient, aimable et serviable envers ceux qui nous entourent. Éternel, bénis notre travail et nos efforts. Que nos mains soient productives et que nos actions soient marquées par l'excellence et l'intégrité. Que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit pour ta gloire. Donne-nous la force de persévérer face aux défis et la sagesse pour surmonter les obstacles. Que nous soyons des témoins de ta bonté et de ta fidélité dans nos lieux de travail, à l'école, dans nos affaires et dans toutes nos interactions quotidiennes. Nous te prions pour ceux qui sont en difficulté financière,
pourvois à leurs besoins selon ta richesse infinie. Ouvre les portes de nouvelles opportunités et accorde-leur la sagesse pour gérer ce que tu leur donnes. Que personne ne manque de ce qui est nécessaire et que chacun puisse trouver en toi la source de toute provision. Apprends-nous à être généreux et à partager ce que nous avons avec ceux qui sont dans le besoin, car en donnant, nous reflétons ton amour. Nous te confions notre journée et tous nos projets. Guide-nous dans nos choix et éclaire notre chemin. Que chaque décision que nous prendrons soit alignée avec ta volonté. Donne-nous des idées créatives, des solutions aux problèmes et une attitude positive face aux défis. Apprends-nous à compter sur toi en toutes circonstances, sachant que tu es le Dieu qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Nous te prions pour nos enfants et les jeunes générations. Protège-les du mal, guide-les dans leurs études et dans leurs choix de vie. Qu'ils grandissent dans la connaissance de ta vérité et qu'ils développent une relation personnelle avec toi. Donne-leur la sagesse pour discerner le bien du mal et le courage de faire ce qui est juste, même quand c'est difficile. Que ta parole soit une lampe à leurs pieds et une lumière sur leur sentier. Mon Dieu, nous te prions pour notre monde. Tant de personnes souffrent, Seigneur. Il y a des guerres, des famines, des catastrophes naturelles et tant d'injustices. Nous te demandons d'intervenir avec ta paix, ta justice et ta miséricorde. Répands ton amour là où il y a de la haine. Apporte l'espoir là où il y a du désespoir et restaure la foi là où elle a été perdue. Utilise chacun de nous comme des instruments de ta paix pour que nous puissions apporter réconfort, espoir et amour à ceux qui en ont besoin. Nous te prions pour les dirigeants de notre pays et du monde entier. Donne-leur la sagesse pour prendre des décisions justes et équitables. Que ton esprit les guide dans leurs choix afin qu'ils œuvrent pour le bien commun et non pour des intérêts personnels. Mets sur leur chemin des conseillers intègres qui les aideront à agir avec justice et compassion. Nous te remercions pour chaque bénédiction que tu nous accordes, pour la beauté de la création qui nous entoure, pour les oiseaux qui chantent, pour le soleil qui brille, pour la pluie qui rafraîchit la terre. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour les sourires échangés, pour les gestes de bonté et pour chaque moment passé avec nos proches. Aide-nous à ne jamais prendre ces bénédictions pour acquises, mais à toujours avoir un cœur reconnaissant. Nous te remercions pour la foi que tu as plantée en nous, pour l'espérance qui nous porte et pour l'amour qui nous unit. Merci pour ta parole qui nous guide, pour ton Esprit Saint qui nous fortifie et pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Merci pour les épreuves qui nous enseignent la persévérance et pour les victoires qui nous rappellent que tout est possible avec toi. Père, ce matin, nous te demandons de nous remplir de ton Esprit Saint, que nous soyons des porteurs de ta lumière dans ce monde, que chaque personne que nous rencontrerons aujourd'hui puisse ressentir ton amour à travers nous. Donne-nous des paroles de vie pour ceux qui sont découragés, des oreilles attentives pour ceux qui ont besoin d'être écoutés, et des mains prêtes à servir ceux qui sont dans le besoin. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes, et à servir avec humilité et grâce. Nous te confions cette journée. Que ta volonté soit faite en nous et à travers nous. Que chaque pas que nous ferons soit guidé par ta lumière et que nous puissions marcher dans ta paix. Que notre foi soit renouvelée et que notre espérance soit fortifiée. Que ta joie soit notre force et que ton amour soit notre motivation en tout ce que nous faisons. Seigneur, bénis cette journée et chacun de nous. Que nous soyons des instruments de ton amour, des messagers de ta paix et des témoins de ta bonté. Merci pour ta présence constante et ton soutien indéfectible. Nous te louons et nous te glorifions, car tu es le Dieu vivant, le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Nous remettons tout entre tes mains et nous te faisons confiance, car tu es notre berger, notre guide et notre protecteur. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Père Céleste, nous venons devant toi en ce matin béni, reconnaissant pour le don de la vie et pour cette nouvelle journée que tu nous accordes. Nous te bénissons et nous te louons pour ta fidélité inébranlable, car tu es le Dieu de l'aurore, celui qui renouvelle ses bontés chaque matin. Merci pour la nuit paisible que tu nous as donnée, pour le repos de nos corps et de nos esprits, et pour le souffle de vie que tu as soufflé en nous ce matin.
Seigneur, nous venons humblement devant toi, le cœur plein de gratitude, car tu es le Créateur de toutes choses, le Dieu Tout-Puissant qui maintient l'univers par ta parole. Nous te louons, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute adoration. Ta grandeur est insondable et ta majesté infinie. Dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, que ton nom soit loué. Seigneur, ce matin, nous te demandons de bénir cette journée. Avant même que nous ne commencions nos activités, nous remettons tout entre tes mains puissantes. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre aide toujours présente dans les moments de détresse. Accorde-nous ta paix qui surpasse toute intelligence, une paix qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Éloigne de nous toute inquiétude, tout stress et toute peur de l'inconnu. Que ton Esprit Saint nous accompagne et nous guide dans chaque décision, chaque pensée et chaque action que nous entreprendrons aujourd'hui. Nous te demandons pardon pour nos péchés, Seigneur. Pardonne-nous pour les moments où nous avons manqué de foi, pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta volonté. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes préceptes. Purifie nos cœurs et renouvelle en nous un esprit droit. Apprends-nous à pardonner à ceux qui nous ont offensés, comme toi tu nous pardonnes chaque jour. Que ta grâce soit notre guide et que ta miséricorde nous inspire à vivre avec compassion et amour. Nous te prions pour nos familles. Protège nos proches et couvre-les de ton amour infini. Que chacun d'eux ressente ta présence et ta protection tout au long de cette journée. Nous te demandons de bénir nos foyers avec la paix, la compréhension et l'harmonie. Pour ceux qui sont malades, nous te prions de poser ta main guérissante sur eux. Pour ceux qui traversent des moments difficiles, accorde-leur la force et le courage dont ils ont besoin. Que nos familles soient des lieux de réconfort, de soutien et d'amour, où ta parole est honorée et où ta présence est palpable. Nous te prions pour nos amis et nos collègues. Bénis-les et garde-les en sécurité. Donne-leur la sagesse et la direction dans tout ce qu'ils entreprennent. Que nous puissions être des sources de lumière et d'encouragement pour eux. Aide-nous à toujours témoigner de ta bonté par notre comportement, à être patient, aimable et serviable envers ceux qui nous entourent. Éternel, bénis notre travail et nos efforts. Que nos mains soient productives et que nos actions soient marquées par l'excellence et l'intégrité. Que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit pour ta gloire. Donne-nous la force de persévérer face aux défis et la sagesse pour surmonter les obstacles. Que nous soyons des témoins de ta bonté et de ta fidélité dans nos lieux de travail, à l'école, dans nos affaires et dans toutes nos interactions quotidiennes. Nous te prions pour ceux qui sont en difficulté financière. Pourvois à leurs besoins selon ta richesse infinie. Ouvre les portes de nouvelles opportunités et accorde-leur la sagesse pour gérer ce que tu leur donnes. Que personne ne manque de ce qui est nécessaire et que chacun puisse trouver en toi la source de toute provision. Apprends-nous à être généreux et à partager ce que nous avons avec ceux qui sont dans le besoin, car en donnant, nous reflétons ton amour. Nous te confions notre journée et tous nos projets. Guide-nous dans nos choix et éclaire notre chemin. Que chaque décision que nous prendrons soit alignée avec ta volonté. Donne-nous des idées créatives, des solutions aux problèmes et une attitude positive face aux défis. Apprends-nous à compter sur toi en toutes circonstances, sachant que tu es le Dieu qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Nous te prions pour nos enfants et les jeunes générations. Protège-les du mal, guide-les dans leurs études et dans leurs choix de vie. Qu'ils grandissent dans la connaissance de ta vérité et qu'ils développent une relation personnelle avec toi. Donne-leur la sagesse pour discerner le bien du mal et le courage de faire ce qui est juste, même quand c'est difficile. Que ta parole soit une lampe à leurs pieds et une lumière sur leur sentier. Mon Dieu, nous te prions pour notre monde. Tant de personnes souffrent, Seigneur. Il y a des guerres, des famines, des catastrophes naturelles et tant d'injustices. Nous te demandons d'intervenir avec ta paix, ta justice et ta miséricorde. Répands ton amour là où il y a de la haine. Apporte l'espoir là où il y a du désespoir et restaure la foi là où elle a été perdue. Utilise chacun de nous comme des instruments de ta paix
pour que nous puissions apporter réconfort, espoir et amour à ceux qui en ont besoin. Nous te prions pour les dirigeants de notre pays et du monde entier. Donne-leur la sagesse pour prendre des décisions justes et équitables. Que ton esprit les guide dans leurs choix, afin qu'ils œuvrent pour le bien commun et non pour des intérêts personnels. Mets sur leur chemin des conseillers intègres qui les aideront à agir avec justice et compassion. Nous te remercions pour chaque bénédiction que tu nous accordes, pour la beauté de la création qui nous entoure, pour les oiseaux qui chantent, pour le soleil qui brille, pour la pluie qui rafraîchit la terre. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour les sourires échangés, pour les gestes de bonté et pour chaque moment passé avec nos proches. Aide-nous à ne jamais prendre ces bénédictions pour acquises, mais à toujours avoir un cœur reconnaissant. Nous te remercions pour la foi que tu as plantée en nous, pour l'espérance qui nous porte et pour l'amour qui nous unit. Merci pour ta parole qui nous guide, pour ton Esprit Saint qui nous fortifie et pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Merci pour les épreuves qui nous enseignent la persévérance et pour les victoires qui nous rappellent que tout est possible avec toi. Père, ce matin, nous te demandons de nous remplir de ton Esprit Saint, que nous soyons des porteurs de ta lumière dans ce monde, que chaque personne que nous rencontrerons aujourd'hui puisse ressentir ton amour à travers nous. Donne-nous des paroles de vie pour ceux qui sont découragés, des oreilles attentives pour ceux qui ont besoin d'être écoutés, et des mains prêtes à servir ceux qui sont dans le besoin. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes, et à servir avec humilité et grâce. Nous te confions cette journée. Que ta volonté soit faite en nous et à travers nous. Que chaque pas que nous ferons soit guidé par ta lumière et que nous puissions marcher dans ta paix. Que notre foi soit renouvelée et que notre espérance soit fortifiée. Que ta joie soit notre force et que ton amour soit notre motivation en tout ce que nous faisons. Seigneur, bénis cette journée et chacun de nous. Que nous soyons des instruments de ton amour, des messagers de ta paix et des témoins de ta bonté. Merci pour ta présence constante et ton soutien indéfectible. Nous te louons et nous te glorifions, car tu es le Dieu vivant, le roi des rois et le seigneur des seigneurs. Nous remettons tout entre tes mains et nous te faisons confiance, car tu es notre berger, notre guide et notre protecteur. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Père Céleste, nous venons devant toi en ce matin béni, reconnaissant pour le don de la vie et pour cette nouvelle journée que tu nous accordes. Nous te bénissons et nous te louons pour ta fidélité inébranlable, car tu es le Dieu de l'aurore, celui qui renouvelle ses bontés chaque matin. Merci pour la nuit paisible que tu nous as donnée, pour le repos de nos corps et de nos esprits, et pour le souffle de vie que tu as soufflé en nous ce matin. Seigneur, nous venons humblement devant toi, le cœur plein de gratitude, car tu es le Créateur de toutes choses, le Dieu Tout-Puissant qui maintient l'univers par ta parole. Nous te louons, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute adoration. Ta grandeur est insondable et ta majesté infinie. Dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, que ton nom soit loué. Seigneur, ce matin, nous te demandons de bénir cette journée. Avant même que nous ne commencions nos activités, nous remettons tout entre tes mains puissantes. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre aide toujours présente dans les moments de détresse. Accorde-nous ta paix qui surpasse toute intelligence, une paix qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Éloigne de nous toute inquiétude, tout stress et toute peur de l'inconnu. Que ton Esprit Saint nous accompagne et nous guide dans chaque décision, chaque pensée et chaque action que nous entreprendrons aujourd'hui. Nous te demandons pardon pour nos péchés, Seigneur. Pardonne-nous pour les moments où nous avons manqué de foi, pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta volonté. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes préceptes. Purifie nos cœurs et renouvelle en nous un esprit droit. Apprends-nous à pardonner à ceux qui nous ont offensés, comme toi tu nous pardonnes chaque jour. Que ta grâce soit notre guide et que ta miséricorde nous inspire à vivre avec compassion et amour. Nous te prions pour nos familles. Protège nos proches et couvre-les de ton amour infini. Que chacun d'eux ressente ta présence et ta protection tout au long de cette journée.
nous te demandons de bénir nos foyers avec la paix, la compréhension et l'harmonie. Pour ceux qui sont malades, nous te prions de poser ta main guérissante sur eux. Pour ceux qui traversent des moments difficiles, accorde-leur la force et le courage dont ils ont besoin. Que nos familles soient des lieux de réconfort, de soutien et d'amour, où ta parole est honorée et où ta présence est palpable. Nous te prions pour nos amis et nos collègues. Bénis-les et garde-les en sécurité. Donne-leur la sagesse et la direction dans tout ce qu'ils entreprennent. Que nous puissions être des sources de lumière et d'encouragement pour eux. Aide-nous à toujours témoigner de ta bonté par notre comportement, à être patient, aimable et serviable envers ceux qui nous entourent. Éternel, bénis notre travail et nos efforts. Que nos mains soient productives et que nos actions soient marquées par l'excellence et l'intégrité. Que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit pour ta gloire. Donne-nous la force de persévérer face aux défis et la sagesse pour surmonter les obstacles. Que nous soyons des témoins de ta bonté et de ta fidélité dans nos lieux de travail, à l'école, dans nos affaires et dans toutes nos interactions quotidiennes. Nous te prions pour ceux qui sont en difficulté financière. Pourvois à leurs besoins selon ta richesse infinie. Ouvre les portes de nouvelles opportunités et accorde-leur la sagesse pour gérer ce que tu leur donnes. Que personne ne manque de ce qui est nécessaire et que chacun puisse trouver en toi la source de toute provision. Apprends-nous à être généreux et à partager ce que nous avons avec ceux qui sont dans le besoin, car en donnant, nous reflétons ton amour. Nous te confions notre journée et tous nos projets. Guide-nous dans nos choix et éclaire notre chemin. Que chaque décision que nous prendrons soit alignée avec ta volonté. Donne-nous des idées créatives, des solutions aux problèmes et une attitude positive face aux défis. Apprends-nous à compter sur toi en toutes circonstances, sachant que tu es le Dieu qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Nous te prions pour nos enfants et les jeunes générations. Protège-les du mal, guide-les dans leurs études et dans leurs choix de vie. Qu'ils grandissent dans la connaissance de ta vérité et qu'ils développent une relation personnelle avec toi. Donne-leur la sagesse pour discerner le bien du mal et le courage de faire ce qui est juste, même quand c'est difficile. Que ta parole soit une lampe à leurs pieds et une lumière sur leur sentier. Mon Dieu, nous te prions pour notre monde. Tant de personnes souffrent, Seigneur. Il y a des guerres, des famines, des catastrophes naturelles, et tant d'injustices. Nous te demandons d'intervenir avec ta paix, ta justice et ta miséricorde. Répands ton amour là où il y a de la haine. Apporte l'espoir là où il y a du désespoir et restaure la foi là où elle a été perdue. Utilise chacun de nous comme des instruments de ta paix pour que nous puissions apporter réconfort, espoir et amour à ceux qui en ont besoin. Nous te prions pour les dirigeants de notre pays et du monde entier. Donne-leur la sagesse pour prendre des décisions justes et équitables. Que ton esprit les guide dans leurs choix, afin qu'ils œuvrent pour le bien commun et non pour des intérêts personnels. Mets sur leur chemin des conseillers intègres qui les aideront à agir avec justice et compassion. Nous te remercions pour chaque bénédiction que tu nous accordes, pour la beauté de la création qui nous entoure, pour les oiseaux qui chantent, pour le soleil qui brille, pour la pluie qui rafraîchit la terre. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour les sourires échangés, pour les gestes de bonté et pour chaque moment passé avec nos proches. Aide-nous à ne jamais prendre ces bénédictions pour acquises, mais à toujours avoir un cœur reconnaissant. Nous te remercions pour la foi que tu as plantée en nous, pour l'espérance qui nous porte et pour l'amour qui nous unit. Merci pour ta parole qui nous guide, pour ton Esprit Saint qui nous fortifie et pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Merci pour les épreuves qui nous enseignent la persévérance et pour les victoires qui nous rappellent que tout est possible avec toi. Père, ce matin, nous te demandons de nous remplir de ton Esprit Saint, que nous soyons des porteurs de ta lumière dans ce monde, que chaque personne que nous rencontrerons aujourd'hui puisse ressentir ton amour à travers nous. Donne-nous des paroles de vie pour ceux qui sont découragés, des oreilles attentives pour ceux qui ont besoin d'être écoutés, et des mains prêtes à servir ceux qui sont dans le besoin. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes,
et à servir avec humilité et grâce. Nous te confions cette journée. Que ta volonté soit faite en nous et à travers nous. Que chaque pas que nous ferons soit guidé par ta lumière et que nous puissions marcher dans ta paix. Que notre foi soit renouvelée et que notre espérance soit fortifiée. Que ta joie soit notre force et que ton amour soit notre motivation en tout ce que nous faisons. Seigneur, bénis cette journée et chacun de nous. Que nous soyons des instruments de ton amour, des messagers de ta paix et des témoins de ta bonté. Merci pour ta présence constante et ton soutien indéfectible. Nous te louons et nous te glorifions, car tu es le Dieu vivant, le roi des rois et le seigneur des seigneurs. Nous remettons tout entre tes mains et nous te faisons confiance, car tu es notre berger, notre guide et notre protecteur. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Père Céleste, nous venons devant toi en ce matin béni, reconnaissant pour le don de la vie et pour cette nouvelle journée que tu nous accordes. Nous te bénissons et nous te louons pour ta fidélité inébranlable, car tu es le Dieu de l'aurore, celui qui renouvelle ses bontés chaque matin. Merci pour la nuit paisible que tu nous as donnée, pour le repos de nos corps et de nos esprits, et pour le souffle de vie que tu as soufflé en nous ce matin. Seigneur, nous venons humblement devant toi, le cœur plein de gratitude, car tu es le Créateur de toutes choses, le Dieu Tout-Puissant qui maintient l'univers par ta parole. Nous te louons, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute adoration. Ta grandeur est insondable et ta majesté infinie. Dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, que ton nom soit loué. Seigneur, ce matin, nous te demandons de bénir cette journée. Avant même que nous ne commencions nos activités, nous remettons tout entre tes mains puissantes. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre aide toujours présente dans les moments de détresse. Accorde-nous ta paix qui surpasse toute intelligence, une paix qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Éloigne de nous toute inquiétude, tout stress et toute peur de l'inconnu. Que ton Esprit Saint nous accompagne et nous guide dans chaque décision, chaque pensée et chaque action que nous entreprendrons aujourd'hui. Nous te demandons pardon pour nos péchés, Seigneur. Pardonne-nous pour les moments où nous avons manqué de foi, pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta volonté. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes préceptes. Purifie nos cœurs et renouvelle en nous un esprit droit. Apprends-nous à pardonner à ceux qui nous ont offensés, comme toi tu nous pardonnes chaque jour. Que ta grâce soit notre guide et que ta miséricorde nous inspire à vivre avec compassion et amour. Nous te prions pour nos familles. Protège nos proches et couvre-les de ton amour infini. Que chacun d'eux ressente ta présence et ta protection tout au long de cette journée. Nous te demandons de bénir nos foyers avec la paix, la compréhension et l'harmonie. Pour ceux qui sont malades, nous te prions de poser ta main guérissante sur eux. Pour ceux qui traversent des moments difficiles, accorde-leur la force et le courage dont ils ont besoin. Que nos familles soient des lieux de réconfort, de soutien et d'amour, où ta parole est honorée et où ta présence est palpable. Nous te prions pour nos amis et nos collègues. Bénis-les et garde-les en sécurité. Donne-leur la sagesse et la direction dans tout ce qu'ils entreprennent. Que nous puissions être des sources de lumière et d'encouragement pour eux. Aide-nous à toujours témoigner de ta bonté par notre comportement, à être patient, aimable et serviable envers ceux qui nous entourent. Éternel, bénis notre travail et nos efforts. Que nos mains soient productives et que nos actions soient marquées par l'excellence et l'intégrité. Que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit pour ta gloire. Donne-nous la force de persévérer face aux défis et la sagesse pour surmonter les obstacles. Que nous soyons des témoins de ta bonté et de ta fidélité dans nos lieux de travail, à l'école, dans nos affaires et dans toutes nos interactions quotidiennes. Nous te prions pour ceux qui sont en difficulté financière. Pourvois à leurs besoins selon ta richesse infinie. Ouvre les portes de nouvelles opportunités et accorde-leur la sagesse pour gérer ce que tu leur donnes. Que personne ne manque de ce qui est nécessaire et que chacun puisse trouver en toi la source de toute provision. Apprends-nous à être généreux et à partager ce que nous avons avec ceux qui sont dans le besoin, car en donnant,
nous reflétons ton amour. Nous te confions notre journée et tous nos projets. Guide-nous dans nos choix et éclaire notre chemin. Que chaque décision que nous prendrons soit alignée avec ta volonté. Donne-nous des idées créatives, des solutions aux problèmes et une attitude positive face aux défis. Apprends-nous à compter sur toi en toutes circonstances, sachant que tu es le Dieu qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Nous te prions pour nos enfants et les jeunes générations. Protège-les du mal, guide-les dans leurs études et dans leurs choix de vie. Qu'ils grandissent dans la connaissance de ta vérité et qu'ils développent une relation personnelle avec toi. Donne-leur la sagesse pour discerner le bien du mal et le courage de faire ce qui est juste, même quand c'est difficile. Que ta parole soit une lampe à leurs pieds et une lumière sur leur sentier. Mon Dieu, nous te prions pour notre monde. Tant de personnes souffrent, Seigneur. Il y a des guerres, des famines, des catastrophes naturelles et tant d'injustices. Nous te demandons d'intervenir avec ta paix, ta justice et ta miséricorde. Répands ton amour là où il y a de la haine. Apporte l'espoir là où il y a du désespoir et restaure la foi là où elle a été perdue. Utilise chacun de nous comme des instruments de ta paix pour que nous puissions apporter réconfort, espoir et amour à ceux qui en ont besoin. Nous te prions pour les dirigeants de notre pays et du monde entier. Donne-leur la sagesse pour prendre des décisions justes et équitables. Que ton esprit les guide dans leurs choix afin qu'ils œuvrent pour le bien commun et non pour des intérêts personnels. Mets sur leur chemin des conseillers intègres qui les aideront à agir avec justice et compassion. Nous te remercions pour chaque bénédiction que tu nous accordes, pour la beauté de la création qui nous entoure, pour les oiseaux qui chantent, pour le soleil qui brille, pour la pluie qui rafraîchit la terre. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour les sourires échangés, pour les gestes de bonté et pour chaque moment passé avec nos proches. Aide-nous à ne jamais prendre ces bénédictions pour acquises, mais à toujours avoir un cœur reconnaissant. Nous te remercions pour la foi que tu as plantée en nous, pour l'espérance qui nous porte et pour l'amour qui nous unit. Merci pour ta parole qui nous guide, pour ton Esprit Saint qui nous fortifie et pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Merci pour les épreuves qui nous enseignent la persévérance et pour les victoires qui nous rappellent que tout est possible avec toi. Père, ce matin, nous te demandons de nous remplir de ton Esprit Saint, que nous soyons des porteurs de ta lumière dans ce monde, que chaque personne que nous rencontrerons aujourd'hui puisse ressentir ton amour à travers nous. Donne-nous des paroles de vie pour ceux qui sont découragés, des oreilles attentives pour ceux qui ont besoin d'être écoutés, et des mains prêtes à servir ceux qui sont dans le besoin. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes, et à servir avec humilité et grâce. Nous te confions cette journée. Que ta volonté soit faite en nous et à travers nous. Que chaque pas que nous ferons soit guidé par ta lumière et que nous puissions marcher dans ta paix. Que notre foi soit renouvelée et que notre espérance soit fortifiée. Que ta joie soit notre force et que ton amour soit notre motivation en tout ce que nous faisons. Seigneur, bénis cette journée et chacun de nous. Que nous soyons des instruments de ton amour, des messagers de ta paix et des témoins de ta bonté. Merci pour ta présence constante et ton soutien indéfectible. Nous te louons et nous te glorifions, car tu es le Dieu vivant, le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Nous remettons tout entre tes mains et nous te faisons confiance, car tu es notre berger, notre guide et notre protecteur. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Père Céleste, nous venons devant toi en ce matin béni, reconnaissant pour le don de la vie et pour cette nouvelle journée que tu nous accordes. Nous te bénissons et nous te louons pour ta fidélité inébranlable, car tu es le Dieu de l'aurore, celui qui renouvelle ses bontés chaque matin. Merci pour la nuit paisible que tu nous as donnée, pour le repos de nos corps et de nos esprits, et pour le souffle de vie que tu as soufflé en nous ce matin. Seigneur, nous venons humblement devant toi, le cœur plein de gratitude, car tu es le Créateur de toutes choses, le Dieu Tout-Puissant qui maintient l'univers par ta parole. Nous te louons, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute adoration. Ta grandeur est insondable et ta majesté infinie. Dès le lever du soleil jusqu'à son coucher,
que ton nom soit loué. Seigneur, ce matin, nous te demandons de bénir cette journée. Avant même que nous ne commencions nos activités, nous remettons tout entre tes mains puissantes. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre aide toujours présente dans les moments de détresse. Accorde-nous ta paix qui surpasse toute intelligence, une paix qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Éloigne de nous toute inquiétude, tout stress et toute peur de l'inconnu. Que ton Esprit Saint nous accompagne et nous guide dans chaque décision, chaque pensée et chaque action que nous entreprendrons aujourd'hui. Nous te demandons pardon pour nos péchés, Seigneur. Pardonne-nous pour les moments où nous avons manqué de foi, pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta volonté. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes préceptes. Purifie nos cœurs et renouvelle en nous un esprit droit. Apprends-nous à pardonner à ceux qui nous ont offensés, comme toi tu nous pardonnes chaque jour. Que ta grâce soit notre guide et que ta miséricorde nous inspire à vivre avec compassion et amour. Nous te prions pour nos familles. Protège nos proches et couvre-les de ton amour infini. Que chacun d'eux ressente ta présence et ta protection tout au long de cette journée. Nous te demandons de bénir nos foyers avec la paix, la compréhension et l'harmonie. Pour ceux qui sont malades, nous te prions de poser ta main guérissante sur eux. Pour ceux qui traversent des moments difficiles, accorde-leur la force et le courage dont ils ont besoin. Que nos familles soient des lieux de réconfort, de soutien et d'amour, où ta parole est honorée et où ta présence est palpable. Nous te prions pour nos amis et nos collègues. Bénis-les et garde-les en sécurité. Donne-leur la sagesse et la direction dans tout ce qu'ils entreprennent. Que nous puissions être des sources de lumière et d'encouragement pour eux. Aide-nous à toujours témoigner de ta bonté par notre comportement, à être patient, aimable et serviable envers ceux qui nous entourent. Éternel, bénis notre travail et nos efforts. Que nos mains soient productives et que nos actions soient marquées par l'excellence et l'intégrité. Que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit pour ta gloire. Donne-nous la force de persévérer face aux défis et la sagesse pour surmonter les obstacles. Que nous soyons des témoins de ta bonté et de ta fidélité dans nos lieux de travail, à l'école, dans nos affaires et dans toutes nos interactions quotidiennes. Nous te prions pour ceux qui sont en difficulté financière. Pourvois à leurs besoins selon ta richesse infinie. Ouvre les portes de nouvelles opportunités et accorde-leur la sagesse pour gérer ce que tu leur donnes. Que personne ne manque de ce qui est nécessaire et que chacun puisse trouver en toi la source de toute provision. Apprends-nous à être généreux et à partager ce que nous avons avec ceux qui sont dans le besoin, car en donnant, nous reflétons ton amour. Nous te confions notre journée et tous nos projets. Guide-nous dans nos choix et éclaire notre chemin. Que chaque décision que nous prendrons soit alignée avec ta volonté. Donne-nous des idées créatives, des solutions aux problèmes et une attitude positive face aux défis. Apprends-nous à compter sur toi en toutes circonstances, sachant que tu es le Dieu qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Nous te prions pour nos enfants et les jeunes générations. Protège-les du mal. Guide-les dans leurs études et dans leurs choix de vie. Qu'ils grandissent dans la connaissance de ta vérité et qu'ils développent une relation personnelle avec toi. Donne-leur la sagesse pour discerner le bien du mal et le courage de faire ce qui est juste, même quand c'est difficile. Que ta parole soit une lampe à leurs pieds et une lumière sur leur sentier. Mon Dieu, nous te prions pour notre monde. Tant de personnes souffrent, Seigneur. Il y a des guerres, des famines, des catastrophes naturelles et tant d'injustices. Nous te demandons d'intervenir avec ta paix, ta justice et ta miséricorde. Répands ton amour là où il y a de la haine. Apporte l'espoir là où il y a du désespoir et restaure la foi là où elle a été perdue. Utilise chacun de nous comme des instruments de ta paix pour que nous puissions apporter réconfort, espoir et amour à ceux qui en ont besoin. Nous te prions pour les dirigeants de notre pays et du monde entier. Donne-leur la sagesse pour prendre des décisions justes et équitables. Que ton esprit les guide dans leurs choix, afin qu'ils œuvrent pour le bien commun et non pour des intérêts personnels. Mets sur leur chemin des conseillers intègres
qui les aideront à agir avec justice et compassion. Nous te remercions pour chaque bénédiction que tu nous accordes, pour la beauté de la création qui nous entoure, pour les oiseaux qui chantent, pour le soleil qui brille, pour la pluie qui rafraîchit la terre. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour les sourires échangés, pour les gestes de bonté et pour chaque moment passé avec nos proches. Aide-nous à ne jamais prendre ces bénédictions pour acquises, mais à toujours avoir un cœur reconnaissant. Nous te remercions pour la foi que tu as plantée en nous, pour l'espérance qui nous porte et pour l'amour qui nous unit. Merci pour ta parole qui nous guide, pour ton Esprit Saint qui nous fortifie et pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Merci pour les épreuves qui nous enseignent la persévérance et pour les victoires qui nous rappellent que tout est possible avec toi. Père, ce matin, nous te demandons de nous remplir de ton Esprit Saint, que nous soyons des porteurs de ta lumière dans ce monde, que chaque personne que nous rencontrerons aujourd'hui puisse ressentir ton amour à travers nous. Donne-nous des paroles de vie pour ceux qui sont découragés, des oreilles attentives pour ceux qui ont besoin d'être écoutés, et des mains prêtes à servir ceux qui sont dans le besoin. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes, et à servir avec humilité et grâce. Nous te confions cette journée. Que ta volonté soit faite en nous et à travers nous. Que chaque pas que nous ferons soit guidé par ta lumière et que nous puissions marcher dans ta paix. Que notre foi soit renouvelée et que notre espérance soit fortifiée. Que ta joie soit notre force et que ton amour soit notre motivation en tout ce que nous faisons. Seigneur, bénis cette journée et chacun de nous. Que nous soyons des instruments de ton amour, des messagers de ta paix et des témoins de ta bonté. Merci pour ta présence constante et ton soutien indéfectible. Nous te louons et nous te glorifions, car tu es le Dieu vivant, le roi des rois et le seigneur des seigneurs. Nous remettons tout entre tes mains et nous te faisons confiance, car tu es notre berger, notre guide et notre protecteur. Amen.